Hurua nahina holongan itu atas Yesus Kristus. Sadarion ima minggu pesta paduahon. Parningotan hari hatu tubuni Tuhan Yesus. Sahat matabe sian hami namar hobas ditikyon Tuhamuna. Selamat Natal madihamu saluhutna. Selamat Natal manang dihamu. Minggu pesta paduahon. Parningotan hari hatu tubuni Yesus sadarion. Pabotot tu hita gabe daging ma hatai. Bongot ma hita tu persahuran nabadia tu tuhata. Tasoba jalata puji ma guarna. Roma hita tu adopanna. Mardongan puji-pujian. Marede ma hita sabukwede nomor 56 ayat sada saat rodi 2. Hite-hite guarni de batama, dot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tot di perbadia anak tumo palangit dot tanon, amen. Nunga patar hangoluani jalan nunga widahami, jalan nunga huhati dakon hami, dohot hubari taun hami tuhamu, hangoluan saleleng ni leleng na dilabung ni amai gian, jalan naung patar dihami, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale di bata ama na di Banua Gijang, puji-pujian, hasangapon, dot hamolateon husop bahon hami tuho marningot seleon mi nabalgai tu hami jolma na di pardangulanon ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi sian Banua Gijang alani hami gabe nadangol do ibana jalan napogos pola tubuh ibana di barani Betlehem asa mamora hami sai rajai jala tugu-tugu hami, marhite-hite todim, asalam huida hami, godang ni holong ni roham, na pinapatar ni anak mi. Amen. Marede hita bukwede 530 sada ayat sada.
mati ni debata di minggu pesta Natal paduahonon. Ima natarsura di Efesus 4 ayat 24 songonoma didok. Jala solukon hamuma jolma naik baru nati noppa sumantu debata di bagasan hati goran dohot hapolinon na marsi hasik tongan atong rap mangidogogo mangita sian tuhata ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahun na umpartu patikmi amin. Mari kita buku D nomor 122 ayat 11. Potima dosata diadopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang pardenggan bahasa doho jala rodi salileng nileleng na do asini roham. Hodo ale Yesus hatai naungga bejolma jalamian di tonga-tonga ni hatol maun asa tutu hami mangulu di bagasan hatam alai dang dope sikop hami mangulu di bagasan hatami sifata dope hami mangalo hatam molo akana uhalomon hami dang hobar tu hatami. Tatak mahami marhite-hite asini roham jalase sama dosa nami saluhutna ala ni pakokop ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si panguluhami amin. Baga-baga ni debata taringotu hasesan ni dosata. Satokido hutadikon ho alai papungu-pumungokku ho muse marhite-hite akasini roha godang. Dagat diperpiar ni murukku hutabunion bonik bohiku satokin maradokpon ho. Alai marhite-hite dengan basa salileng-lileng na asiakku ho ninna Jahoba sipalua ho. Asang apa ma di debata na digijang. Mari kita buku D 440 ayat sada. Yesus Kristus, Bapa
Hatani dibata turpuk di hari minggon, ima natar surat di Yesaya 52 ayat itu saat rodi ayat 10 tajahama margati soring. Let nai di atasnya kadolok aka patni perbarita nauli na patu bagihon hadameon na mamaritahon barita nauli na patu betigehon hatuaon na mandok tusion debatamdo baki raja. Pangyarma suaramu narap marulupuluk mahamu ale aka pasi-pasi ni Jerusalem ainunga marpangulahi rohani Jahoba mida bangsona nunga di palua Jerusalem. Ima saatna martua do akan atu mangingon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Tapuji tuata merita buku ede nomor 50 ayat sada las jongjong mahita. Tidak kemaha porsiaw tai songona hina tidak koni dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsea ide bata Jahoba ido ama perguguna suatu dusan na tumo palang dotan au porsea Yesus Kristus anak ide bata Jahoba bisa sadai iman tinubuan ni Maria. Gabi-gabian saktor di berbadia andorang sewaguan hidup tuhata natamam nabirni di pangungan selatus namate terpajal doi mana diau penur silang natua tuba nuatoru dung ditanam namula manguru di hari patuluon namanai di surgo nalahud tu siamun lebata Jahoba amanai pargo na suatu dosani simai bana pemangula suku tutanon manghumi ala na mangulu do namate au porsea itu di berbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ala Kristen akan nabadia dohot sani dosa dohot diatai namadok mula mangulu sugut daging ala nang mate dohot yang maluan na sorasida. Amin. Tabegema titing na masa di Huriata di Minggon 26 Desember 2020 sada na parjolo ruas nataba tazalodo gabe ruas ni Huriata ima keluarga Bobby Octavianus Rumah Horbo SE
Inatai Rian Dayani Boru Manik, AMKEP Nasida Majalo Pasu-Pasu, Pabagasod di Huriata di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2020 sada maringanan di Jalan Anjas Moro Hapitu Perumahan Bukit Permai Manang Wisada. Napa duahon ruas namar sahit tabuan ma ditanyangta akka ruas ni Huriata na di bagasan parsahiton na perjolo ima yemima boru simbolon uik tolu pemulihan di bagas nasida na paduahon nonya tambunan situ ATR boru gultom uik pitu di rumah sakit Adi Aksa na patuluhon putri C boru pardede uik 12 pemulihan di bagas nasida na patuluan papungu pelean sadarion papungu pelean dohita bahen peleatu radio Bonapasogit HKBP hari Jumat tanggal 31 Desember 2020 sada papungu pelean dohita bahen pelean tunana pensiun HKBP hari Sabtu tanggal 1 Januari 2022 papungu pelean dohita bahen pelean tu kategorial na posobulung HKBP na papaton rapot huria hari Sabtu tanggal 8 Januari 2022 patu paun ni huriata do rapat huria dimulai pukul 10 WIB maringanan di gereja nani dohotan ni parhalado partohonan ketua dewan-dewan utusan ruas dohot pengurus WIB panitia pembangunan dohot badan audit nani uluhon ni padita resort na palimahon pengumuman di patupa huriata do acara malam Natal tahun baru manang pukul 00 boima di jalo sia situa wik na be di tanggal 31 Desember 2020 sada peraturan pemerintah sesuai surat keputusan pemerintah bahwa mulai 24 Desember 2021 sampai tanggal 2 Januari 2022 akan diberlakukan PPKM level 3 dalam rangka perayaan Nataru 2021 sampai 2022. Syarat untuk mengikuti ibadah di gereja harus mempersiapkan aplikasi Peduli Lindungi dan barcode sudah disediakan di pintu masuk gereja dan menunjukkan hasil scan kepada petugas. Dan setelah selesai ibadah, scan out keluar dari barcode yang sudah disediakan. Dihimbau kepada seluruh jemaat untuk mematuhi prokes atau yang sudah divaksinasi selama mengikuti ibadah dan dilarang berkerumun serta tidak membawa tas berukuran besar ke dalam gereja. Yang terakhir dihimbau kepada seluruh perhalado dan jemaat HKBP Resort Cibubur untuk tidak parkir di halaman gereja dan wajib parkir di lapangan parkir sesuai dengan arahan petugas parkir. Akatiting na manghut boy matazaha na dong di warta jemaat. Songonima titing di huriata di nasadarion. Horas. Marede ita Sapukwede nomor 50 sada sada do satorusnya hu maita papung pelian sada a dot sada b. Rohata
Damene di batana sumurung sian saluhut roha. Iman mang ramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanginang nungasahat behita tu Natal paduahon di bagasan tikyon nungatasal puhon piga-piga Natal mulai siang malam Natal sahat tu Natal na parjolo dungi oma Natal na parpudi dokonon hobat tu kalender ni huriata Natal paduahon di baheni dalam suasana Natal dope binasa matuhita muse selamat Natal madihita hata ni dibata namar saringar dihita nagabe bohal di partordiota di Natal na paduahonon denet dosian evangelium ni si Yohanes bidusada ayat 14 sahat rodi ayat 10 alu ujahau matuhita tapi yutihut ma di bagasan rohata songonon matar surat disi gabi daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon jadi huidahami mahasangaponna ima hasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hasitongan di hati dakon si Yohanes do ibana ainin ado oddo ibana nahudoki naro sian pudiku jumulu do ibana adong asa au ai parjuluhiad do ibana ai sian hamoranna do saluhut hita majalo ima asini roha naso marnamotok marhiti sian si Musa do dilehon anggopatiki alai hinorhon di Yesus Kristus do majadi asini roha dohot hasitongan dangdung adong namarnida di bata anakna sasadai na diapuan ni amai ibana do mamarita hossa ido sahat ni terpuki hamuna manani na nami taringo tu hata ate gabida di mahatai adong disi hata buwi do amanginang sudi hita na pungudison tanpa sadar hita manangdang tapar roahon sasitong na belgado manang bagas do pakorhon manang pengaruh ni hata ate molo tasadari rupaning ikumanak do hita taring utu hata naneng tahatahon apalagi hamya kaperjamita rupaning ay sipata taroto hadui ba mulo makatai di langkatanon semolo sian hadirun nami songon jolma biasa hami ay songon dia ma merjamita manang majamitai makatai di jolon ya kana itu rupaning akan agok pengalaman perdalanan nguluna asam garam kehidupan martibakon pengalaman niba otik do ikon adong do hamanaton di napasahaton hatan itu hani hami ay sona hatanamion hatani di batado ala ni padida do hami boy makatay di son aguruwas do boy do makatay di jolon ala yang tulanggatan dang tarbahin ni ido makana adong istilah the power of the word ya adong do kekuatan ni hata power wibawa taringo tu akahata jala songona huduk nakin tanpa sadar the power of the word nakin kekuatan ni hatai sangat-sangat mempengaruhi bahkan menentukan perjalanan yang nguluta bahkan bui do konon sasitong na akahata nata hatai i mahita marhiti hata nata hatahon patuduhon i mahadiriota
Molo labok do makatai jolma, labok do jolma ni bah, ninda do. Molo gorso-gorso do hatana, tang binoto ay songoni do torusi makatai Hape hata do, sian hata tarida do hadirion ni jolma, karakter ni jolma. Molo marjaji ba, ada perjaji kuling dui nina. Hape sohea mardongan tu kuling au, ale gabi hudok dui. Ay memang tohoro teh molo marjaji halak kuling dang tepat janjina. Tohoro, au dak ya mardongan tu halak kuling. Mebir au sotung bali tu au birong nai narak di bagasan. Itu. Alai mahatai rupaning bahwa kata memiliki kekuatan pengaruh besar dalam kehidupan seseorang. Mulu taparraho namanginang didika di naparpudianon. Lam tadido tabereng di televisi nang dia kapardalanan ni huria pe. Sai tahrikotor doaka nama kata tai. Ay mulu do kon motivator nama kata tai duet kan? Dang dong motivator dang taboto songodia nesi darupaning. Jelas nak. Ido makana hurang do motivator di huriaon mulu motivator nasi dari son. Ala ngabinoto pilet tahun ni pedak direk dak di leoni. Not. Jaji imani we sona heman belen jaji imani namusi. Sona hado merkuri. Wala kata di hinna. Alai di hari kotor jol madui. Di televisi na pergudon adong si X ate. Taboto do. So ina majago na ausad diri Peter kagum-kagum mga menang. Ay jago mamaton. Hape ruharo mamaton narak bagasan. Ugateng doaw. Ali jago mamaton ate. Nga gudang radi jahon buku narak bagasan. Hape dung parpuri tarboto ma. Ay songro do hape pangalo nyon. Rekok do hita pakatayon. Apalagi di hita alak bata kate. Hata manang pakatayon buy do konon hinurhon ni hata natabigi amanginang. Buy do gabi jahat jolmay. Mulu saya tinggil manang talihon si pareot taon manangion akan nasudinggan. Uludo berpengaruh di hita gabidang dingkan hita. Itu makanya mau psikologi tidak ada anak-anak itu belajar dari apa yang dia lihat, apa yang dia dengar, apa yang dia rasakan. Itu makanya dang dautu bisyam bonana. Itu. Mulai itu kon faktor genetika lebih condong do muluk tabiat manang karakter alani itu. Dia belajar dari apa yang dia lihat, apa yang dia dengar, dan apa yang dia rasakan. Khususnya apa yang dia dengar terbentuk makarakteri. Jadi boido hata natabigi mempengaruhi tagabi jahat mahita. Ali sebaliknya alani hata na jujut tabigi gabi dinggan mahita makatai. Itu makana molo konseling baptisan tuakana tu rasa udok doi manat tamu makatai. Jala di alak Batak manat unang tertuk-tuk ninna. Jala hata ni alani hata natabigi jujut hata natabigi boido maben malo jolmai. Isi mahita persinabung di son. Ate, amang papah teh. Wah. Aku yakin setabi di situ bu nasi dada tung gabi persinabung ate. Tangadong. Iko marsi hajar do. Jala siana tumangihon doro hapur siaw nina si Paulus. Alisiana tumangihon gabi marsi hajar mahita, gabi boi mahita persinabung. Ale moloso tabigi daket tabigi. Ido makana dang adong halak barat. Halak Eropa persinabung di halak Batak. Songo dia mah dibotoi. So hiai bigi. Molotung pi dibigi dang diatu si rupaning. Bui do gabi malo jolma alani hata rupaning. Las alani hata do bui gabi hacit ro hatta manginang. Alani hata do bui hita gabi mekkel. Las ro hatta. Tabba parminotoan. Marga hargak alani hata rupaning. Mulu ta tonton lawak kan nama katai dia teh. Isi do naik ngadong do lapor pak nina teh di sada televisi lapor pak saya lomo do aku manot nih.
Alasame kelau. Kan? Tabu na mekelok kan inang. Na tapi luja. Ina. Sapi teri da aru-aru nai rupaning. Ina. Daripada murhing tugang. Tugang. Tugakian rupaning. Jala huruk matu hita amanginang, hita nong marhasohotan nong marumah tangga. Ai alani hata do hita saut tuinat tamang. Alani hata do inang saut tamu tu amatakan. Itu dah. Las buah burjuni bawa tu boru-boru burcuhian. Sudah dipatuhori, sudah dilian. Alai molosadong hatana dong jaminan nih. Las buah taburi masih holongan akan berbaju duli-duli. Ale mola sosahat hatai di hitalak batak mon. Dang saat holong nasi dia di hatahon tu naturasna saud dui. Daun. Jala hinorhoni hatai boy membentuk karakter hadiriun di jolma. Iko mana do hita makanai. So ndukuni halak batak jolo ni dilat bibir asa dirokon. Molo di hata siliban dui think before speak nina. Jadi pikirkan dulu baru dikatakan atau dibicarakan. Ala boido halan hata sakababa amanginang, ya mungkin kita punya pengalaman lah pribadi. Boido alani hata sakababa piturdang merdumu bejolmai. Anggua do ibana merdumu di tanah rarara namanin na. Alani hata piltik ni hasapi do tabu begio di dokon halak batak. Ale molo piltik ni hata dangbe. Jadi bagas do lapatan manang pakorhon ni hata di hita jolma. Argado hata idom bahen nadio ganuk ulo ni halak batak met pesong dia met ni ulo ni halak batak menang belgahia pe ulo ni halak batak saya dibuka do marhiti akapak katayon asa sauk mardalan jala molo sarong pakatayon ulo siga ulo ni halak batak. Itu makana dong istilah parapotan nate. Pangarapotan teh pakatayon deh. Iko na dong pakatayon. Molotung pia dong lata di latahon du sibuk buton. Hata ni hataon alay suhu du sisukunon nang pesongoni alay iko na dong do pakatayon. Asabuy saut ulaw ni halak batak. Jala adong do terjaha au. Nabudari sanga do ujaha-jaha sian internet. Saya ada ilmuwan di Jepang namar goar Dr. Masaru Emoto memben penelitian taring utuh tahun HP dang holan tujol ma amanginang pengaruh ni panang pakorhon ni hataon do tu benda mati diteliti ba nama the power of the worton rupaning dibanding ba nama penelitian dibuat ma iddahan tabotor tu iddahan kan datu so tabotor iddahan ate nabutari ulung ada namu matong sorry adong na merah kan ido di baima ditulu inganan ditulu wadah di baima ini penelitian dia seorang doktor dia doktor S3 ya tu wadah na perjolo saya hata-hata na labok do na tebu di pasar tu idahanon idahan I love you, selamat pagi, Tuhan memberkati, bla bla bla. Pokoknya nalabok-labok gimana. So kita mau lutu pesta, kan nakahatahan na buru di pesta makatanya, hei Edang, aduh cantik kali Edang, cantik sanggulnya ya, bla bla bla. Song ini do, kan senyum do halak mau lutu song ini Edang kan, daripada Edang, airwa mau, ayah hadorwa musenim, kan itu dah. Ima di wadahna pertama amanginang, I love you idahan. Ihlibidih dalam bahasa Jerman. Dak boto bahasa nasi kolani doh boto. Hasian bla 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 bla. Dungi molo tu nomor 2 holan bura-bura. Asalna idah doh. Soang sungamu. Sapi diharak dilen. Namusik. Alai wadana patuluhon di pasobu dak datoi rohana sini nak. Setelah 27 hari amanginang, ini penelitiannya, ternyata
wadah na pertama na satoktong dilehon hatana positif na dinggan tidak basi, dia hanya berjamur tapi tidak bau. Gabi ragi, songon ragi mana adong bidani, tidak bau. Imana wadah na pertama. Na baduahon basi, bau, dang tabu, janggo. Hatop do basi idani. Alai na patuluhon mengering hitam. Habis suhu na sarupa. Kolan berbeda inganat do. Ini penelitian. Ternyata HTIP dan holan tu jolma. Doho tu na asing. Sangat mempengaruhi do hata. Jadi bagas do lapatan di hata di hita manginang jolma nang dia kena asing pe. Pantas molo tadokon manat hita makatai. Asa unang siga aka persauran. Manat hita makatai asa denggan persaurata. Ai alani hata do jujut halak merbadai dah. Ido makana satabi yang manginang. Dak ke merbadai nangungu kan? Nabisu. Songo dia merbadai. Nah musit dong. Ido. Ala dang puas hatai. Dang puas hatai. Adong berbahasa isyarat songo-songon orang pola waktu si. Ala perdebatan dui, diskusi dui. Sharing ilmu dui. Molo pakai na songo na sida. Ala dak ke dipakai songo-songo berbadai. Songo dia mampai songo mere. Nah musit. Dang adongi. Makana hati-hati ama hita dihatai. Hurian ni Kristus na hinahlongan laos ido na tarsudak di bibilta taringo tu barita ni panupaon gadda soholan tu jolma dang holak kata panupaon ni holan tu jolma do dak kolak kata panupaon ni. Kalau ke yang lain jadilah terang jadilah tumbuh-tumbuhan jadilah binatang yang di dalam air jadilah binatang burung-burung unggas dan digijang jadi masalah jadi alamal tu jolma endang tidak debata makatai jadi jala debatado hatai di patorang mulut tajah digijang ditrupuk tau namanginang debatado hatai jala marhiti hatai jadi do nadong di portibion hatai do debata jala marhuaso do hatani debata di haporsiaon ni halak Israel di perjanjian lama manang pada narubi teologiana di haporsiana sida do dang terbaik kita pajupang do debata face to face dang terbaik jolma pajupang face to face do debata alamolo pajupang mate ido ubahen na molo tumpe di batu duhon debata ala parholong do debata lau pasahaton holong nai dipakai mapanurirang manang nabi penyambung lidah Allah asa sahat hatai tubang sui melalui manang marhite panurirang do debata pasahaton hatai asa dia tusi bangsoi asa diboto bangsoi asa malo bangsoi asa terbentuk karakter nadinggan di bangsoi marhiti hata na pinasahat na tu aka panurirang asa sahat ma marhiti panurirang hatai ay molo didokon hata ni dibata amanginang molo tabigi hata ni dibata ido tilugiaku hata ni dibata sakap ni dibata adui asa molo porsia hita di hata ni dibata na porsia do hita na pos do hata di hatai di debata ay sakap na dui nabi sebagai penyambung lidah Allah laos di bagasatikion di suara do tu hita di Natal na paduhonon gabi daging ma hatai gabi jol mama hatai tarida ma hatai dang holan nabi negebi matai hatai ale do hatai boy tabering boy tahilala marhite hasa seorang ni Yesus menurut si Yohanes gabi daging ma hatai nung ngapatar beholong na
dang hata sabing be tabigi sakap ni di bata holong ni di bata ali di bata di dahon Yesus ay di bata do Yesus yang manginang ido makana tadokon di hata haporsote au porsia di bata ama au porsia di Yesus Kristus au porsia di todi purbade situ lu sada ihoti trinitas hadi bata oni ay debatado Jesus, debatado nang todi, holan hata didaan don ada berbeda. Firman telah menjadi manusia. Itu maka sudah dalam bahasa Indonesia teh. Gabi daging mahatai. Alimulu bahasa Indonesia, firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita. Gabi daging mahatai, jalan maringan di tonga-tongata. Itu makana di Natal na perpudi dari tanggal 24 di dok Immanuel Allah beserta kita gabi daging gabi jolma Tuhani dan ido nata halason laos ido musi nata patuduhon bahwa kita benar-benar percaya bahwa Allah menjadi manusia di dalam diri Yesus. Ido na di hati dakon ni si Yohanes amanginang. Jadi halak na porsia di hatani di bata. Dan gabi merasa ibana songon di bata. Dan gabi di bata ibana hot do ibana songon jolma. Halak na porsia di Tuhan Yesus na di bata ibana gabi jolma. Dan gabi sumurung ibana siat di bata. Jalan gabi sumurung ibana siat nak kajolma. Dos dohita di jolong di debata ala debata na digijang gabe jolma rap dot hita adong kesetaraan adong kerendahan hati seonat tuari jamitaku orang yang bernatal harus memiliki kerendahan hati tidak sombong dia baik dia selalu baik dalam kehidupannya di baheni hamuna manami nanami molo di dokon gabi daging mahatai. Napa kok paingoto kita dui? Ingot hamuma. Rikko do hita di debata. Rikko do debata nang dihita. Rikko do argado hita amang. Inang napa sebulung remaja anak-anak kami. Allah menghargai kita. Allah sangat peduli dengan kita. Ido ubay naro ibana tu portibion. Tapa husur-husur mah di bagasan nguluta. Allah peduli, Allah mengerti, Allah mengasihi kita. Tanpa kasih Allah, kita tidak ada apa-apanya. Dan arga kita. Ay molojol mah. Ulo do memang taburu na masyargaan. Alay piga mahalak na mangarga hok kita inang. Kanido. Juk do setabi mulai do kun halak bata si tujang nagadap nacita nih nagadap di tujang musik kan ngeri do teh naswaw di narak di bagasan di bahani mana mahita nang apaladang mungkin dang adong artata mungkin dang sitoropo para kita mungkin siotik do minoritas do hita alai marhiti kualitas ni hapor syota nong marnatal tapaduduhon marhiti hatata marhiti pabayanata taridama nasiniraan hatatai argado dihargai jol madohita di bahani tadi yuk mahatai tadi yuk mahapor syottai pos maruhatta di Tuhan Yesus debatado ibana dang holan jol ma ibana debatado ibana jala di silom setabi di silope di haporsen nasida do di Bibel nei bahwa Yesus itu lahir dari seorang si Miriam yang tanpa ayah diakui nasida dui adong jolma seorang tanpa ayah itu makana didok di hata hapor sotai adorang sohabubuan ninna adorang sohabubuhan sebelum ada pertemuan antara bawa do buru-buru di baheni siat debatado jala debatado Tuhan Yesus unang ganggu hita di si molo porsia hita di Yesus porsia do hita di debata molo pos roham di Yesus
sonang rohami. Agak marporo ate. Bama musim udan buat jemano. Ai songna suta buru suaraku. Inata bedoko de songna suta buru suara mana? Udan niku dotong. Ya. Molopos roham di Yesus sonang rohami. Ido. Di dalam Yesus ada sukacita. Amin. Martang yang mahita. Tuhan debata mulai tema di pasat rohanami. Nungasahat hami di Natal na paduahon. Boho di hari Minggu di Tikyon. Mulai tema Tuhan. Allah di paluaso hami marlasini roha. Di paluaso hami manaringoti hatutubu di sipalua di hami. Jala di obason debata marhiti hata nong gabi daging hatai firman telah menjadi manusia. Dapat tuduhon haserepo muri Tuhan. Asamar haserepo kami sama hami masyarga kami. Jala hupa tuduh kami di bagasan perdalanan ng ulunami amang. Jupang di hami tabuni persauran marhiti nasopola tapa hupa tuduh kami hasurungan nami. Alai gami marsiajar mahami hona tuat sian banua gijang sahur tu hami jolma naing mahami sahur nang tua kadongan nami sopola manibangi isi donasida alai hutiup pabi maho Tuhan ima ujahan nami di parsauran nami sama hami jolma tarlumumi hami nasahurion asya masyarga kami jala masih pasang apa kami jala bui hami marparasauran alani holong nasinomi. Tuhan dibata di nanang manal puhon tahun 2020 sada hami asiroham ajari mahami asa adorang sosahat hami itu tahun 2022 naneng roh tahun parasin rohaun tahun rasin roha jala tahun parasin rohau di hami urupi hami mangaring merimangi ngulunami Tuhan asa huboto hami kelemahan kekurangan dot akan asala na hupatu pahami saliling sa tahun na bagas di tahun 2020 sada. Huta di ko kami menaso dinggani. Asa bongot hami. Tu tahun na baru. Ay nunga disordangi hatam hami. Nunga di pay baru haporson nami. Nunga di pay baru nang pakirumon nami dot holong duruhan nami. Hinorhon di pesta Natali. Asa ibaruma hami memasuki tahun na baru na nengro. Pasu-pasu maruasmu nama gudang satu nama tua. Sudi parhaladona nang pangulan naguktiki nama kubasi di huriamon. Hasadauni holongi suan madihami sama hami Tuhan. Asa tada hami nong marnatal mamestahon hatutubumi. Pasu-pasu ma ruas ni huriam nong tabba gabi keluarga nagok nasida. Ima Bobi Octavianus Rumahorbo dohot Riandayani Burumanik. Nong majalo pasu-pasu perbugason gabi ujak masida gabi kepala rumah tangga sada kakak di tonga-tonga ni ruasmon pasu-pasu maruas menamar sahid boru nami boru ni huriam iya mima boru gultom boru simbolon nyonya tambunan situa TR boru gultom song-song ni putri ci boru perdede ali Tuhan godang dora akar ruas ni huriam nari bagasan persahid dope dang holan persahiton perdagingon doho donang persahiton partordion hubah kami atu adopamu salu na kadongan nami na hualongi hami na sohugwari hamion na marsahiti Tuhan jama pamatang na pamalum na sida tuk doh wasom pasahaton hama malum patanggal sahid san pamatang na sida mololomoro ham tarbaik kodo Tuhan dibahini asin rohamma na mabahin malum na sida pasu-pasu ubat na medis nang akasi pangano do sinungon na pasu-pasu aka ulaw ni huriam di taonon na mangunjungi taonon do nanang patupaw nami rapat huria tu taon naro di minggu naro urupi ulon nami paditaresok nami Tuhan asa todimma na mga rajero na sida marbisuk na sida Tuhan margogo rapdo parhalado manguluhon huriamon lao patupa pakobasyong na duminggan mo si tutiki-tiki na nengro atong asiroham si sadusa nami jaloma tangiyang dot ili-ili namion ala ni Jesus Kristus amin.
Mari demahita laos tapasahat ma piliata. Jesus que o pude
Alate madi Tuhan Yesus, hatai nong gabi jolma, papatarhon dirina di bagasad daging. Ibana do debata na papatarhon dirina, dohot makilala di akan adupan dohot naniai ni gadup jolma. Ibana do debata naradi rap dohot hita, atipe pardu sa dope hita. Alai rodo ibana manopot hita. Tahamolate honma, holong ni tuhata na balgay, marhite na mangulu hita, hobbar tuhatana. Kon mapiliata martanya kita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo harorowa ni saluhut si leon-leon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masya na ni lehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asahu parhasya kami pilihanon, pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silang lehon mitu hami, asalam girgir hay madok mauliante tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Namin na di Banua Gijang, say pinorbadia magwarmu, say ro maharajonmu, say saut malo maniroham di Banua Tungon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Sisa madusa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala dipasaurhon ma damena tutodim. Amin.
Amuna manami nanami pinasahat mas ya kain perhalado tuhita saluhna. Selamat Natal, Tuhan Yesus memberkati. Mulak mahita, mulai masian kursi nadipudi. Jangan buka masuk.